Haia, enw fi 'di Dan, ac i ddathlu awr ddaear Cymru, mae Hansh 'di setio challenge bach i fi ynglyn â plastig. Challenge maen nhw 'di roid i fi. Diwrnod gynta, gorfod dogfennu holl plastig dwi'n ddefnyddio mewn diwrnod. Ail ddiwrnod, dwi'n gorfod mynd diwrnod cyfa heb defnyddio plastig o gwbl. Mam, fydda i'm yn gorfod wneud llestri fory, ca, achos mae hwn 'di gwneud allan o blastig. So, rhaid fi ffigro ffordd allan fory o molchi heb iwsio plastig. Mae rhan fwya'r car ma'n plastig. Dwi yn gorfod ffeindio ffordd o Bont i Blaena heb car. Bus yn cymryd. Fuck's sakes. Dyma bob dim plastig dwi mwy neu lai 'di bod yn iwsio trwy dydd heddiw 'ma. O hefyd, ia, by the way, ma' 'na plastig mewn tea bags hefyd, so os gadewch chi wybod amdan hynna. Ma' fory am fod yn dwat o ddiwrnod, so dwi am treatio ni hyn yma. Dwi'n watsio Lion King, oce? So fi gael rhyw fath o hapusrwydd cyn pending doom fory. So, wela i chi bore fory. Dwi'm yn gallu gael cereal bore 'ma achos ma' 'na plastig yn y yn rhan o'r boxes a ballu. So dwi 'di gor'o' setlo am banana i ddechrau'r diwrnod. So, un o'r pethau sy'n obviously gael ei wneud allan o blastig ydy dillad, so dyna pam dwi'n gwisgo jumper Dolig a t-shirt shit a fucking trowsus cotton ma' hyn heddiw 'ma. Oce, off i dal bus wan ta. Oce, dwi'n neud executive decision yma, oce? Dwi'm isio cymryd bus achos mae'n shit. Boys! Oh, diolch Antur Stiniog. Mission accomplished efo'r coffi, wan dwi isio chwilio am cinio. Plastig gorau yn y byd, sgwelwch yn dda. Could you please confirm that it's paper for me, please? Yes, certainly. It's paper and it's written on it, perfectly baked. Un, dau, tri, mam yn dal i pri, pri fi di marw, mam yn i crio, i ni arw. O, Kurdish pasty, gorau yn y byd. Hashtag winning. Oce, job dwi wedi cael pnawn 'ma ydy dwi fod i torri bach o rhododendrons, ond yn ffodus dwi'm yn gael iwsio Stella sydd gen i fan hyn achos yn amlwg mae hi wedi cael ei wneud allan o blastig. Dwi'n gorfod iwsio Na, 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 na. Chi'm yn gael. Pam? Chi'm yn gael plastig. Pam? Chi'm yn gael. O beth o'n siarad wyron, sut ti'n mynd i fyw heb blastig? Wel, dych chi'n neud am heddiw 'ma? O na, dwi'n gwatsio television. Na, ch tad ar iPad. Oce, dyma'r diwedd o'r diwrnod yn mynd heb plastig. Dwi wedi dechrau blino deud y gair plastig o'n holl onast. Ond swn i'n recomendio rhywun trio hyn rhywbeth, achos da ni angen cweit lawer o faint o plastig dyn nhw'n defnyddio. Just gwnewch pethau bach, just chod, lle bod chi prynu'r botel dŵr na, dych chi angen o, just prynwch flasg a just lle dych chi ail ddefnyddio bob diwrnod. Ia, peidiwch â iwsio sebon i golchi'ch gwallt chi o flaen sinc. Mae'n teimlo fatha bod ni'n jail. Daniel, out.